Hey, ¿alguna vez te has sentido presionado a explicarte, a justificar cada paso, cada sueño? No necesitas hacerlo. La verdad es que tus acciones, tu esfuerzo silencioso, hablan mucho más fuerte que cualquier palabra. Imagina un camino, tu camino. No necesitas anunciar cada kilómetro que recorres. Cada gota de sudor, cada sacrificio, cada vez que eliges levantarte y seguir. Eso es lo que cuenta. Tu trabajo, tu dedicación, tu progreso, son los que gritan tu historia. El método silencioso no es sobre esconderte, es sobre concentrarte, es sobre dejar que tu impacto sea la voz. Deja que el mundo vea lo que construyes, lo que logras, sin necesidad de un solo discurso. Hazlo, simplemente hazlo. Y mira cómo tu silencio transforma todo a tu alrededor. Gracias por escuchar. Si esto resonó contigo, dale un me gusta. Suscríbete para más inspiración y comparte tu propia historia silenciosa en los comentarios.